Mamati ti BIR Cordillera Anapintas, nagbalin ang revenue collection itiryon itaatawan. Sigun pa iti ahensya, posible ang martapan dati na ilatang at target collection da itaatawan. No kasano da ito'y, amon iti report ni Bridget Marcasi, Pangusfian. Kumpiyansa ti Bureau of Internal Revenue Cordillera ang maadaan iti nadurduras a revenue collection na iti rehiyon para iti agdama atawan. Babaan na ito'y iti remittances karagiti taxes manipod karagiti proyekto ang naiimplementar iti napalabas atawan. Sigun iti BIR Cordillera, manamnama ang mga paluspos ti Department of Public Works and Highways iti 7 billion pesos a contract budget iti umuna a quarter ti taon 2025 nga agresulta iti panakakolektar iti 490 million pesos a birok ken value added tax ti rehiyon. We are happy to say that ang BIR Cordillera region ay na-exceed po ang assigned collection target. Sigun pa'y iti ahensya, nang uswat ta iti chat program ang makatulong karagiti business owners ken taxpayers asaan ang nagrehistro ken nagbaybayad iti taxes da tapno makapagbayad dagitoy. Iti programa, naduktalan daan na surok 2,600 a negosyo iti rehiyon ti saan a rehistrado ang natulungan ti ahensya ken naipaayan iti assistance. As a result, marami dito ang mga findings na 73,446 that requires assistance. Tulong sa ating mga taxpayers. It's one of the issues is failure to register their businesses, okay? Failure to keep books of accounts at the place of business, and other violations. Dinakamat na at tututukan da ita dagiti non-compliant nga online businesses tapno mairaman da iti tax collection amay sa makatulong iti nasaysayaat a tax revenue. Kagiddan iti dayta, kinid daw da iti publiko ti dagos ang panagbayad kadagiti tax, gaputa para matlaang daytoy iti panagduras iti ekonomiya ken serbisyo ang mapagnumaran iti rehiyon. Wag na ninyo na pong hintayin pa yung deadline kasi para maiwas hassle. So mag-file na po at magbayad po ng karampatang tamang buwis po para po sa paglago ng ekonomiya ng ating bayan. Bridget Marcasi, Pangusfian, para iti Pambansang TV. Iti Baro, a Pilipinas.